Ühest Gallupi uuringust tuli välja, et täna juhtidena töötavatest inimestest kuni 80% ütleb, et tead, ega see inimeste juhtimine ja inimestega tegelemine ei ole minu lemmik ülesanne. Jah, mulle meeldib väga see valdkond, milles ma olen, ma soovin selles areneda, ma soovin siin paremaks saada, ma soovin midagi ära teha, aga ausalt öeldes inimestega tegelemine, nende motiveerimine, delegeerimine, tagasiside andmine, tagasiside küsimine, koosolekute läbiviimine, arenguvestluste läbiviimine, rääkimata regulaarsetest üks-ühele vestlustest. Et see ei kuku mul nii hästi välja, mul pole ka selle vastu erilist huvi. Ja selle tulemusena väga paljud juhid elavad sellises nähtuses, mida siis on nimetama hakatud juhtimislik õndsus või juhtimislik pimedus. See tähendab olukorda, kus kohas meeskonnas on teatud probleemid, töötajad on juhiga ja juhtimisega rahulolematud, personaliosakond on rahulolematu, juhi enda juht on ka rahulolematu, ka juht ise tunneb, et midagi on nagu valesti ja midagi on nagu probleemne meil siin meeskonnas, aga ta ei seosta seda iseenda juhtimisstiiliga. Ja see on midagi, mis on mulle aastaid ja aastaid huvi pakkunud, et kuidas see ikkagi juhtub. Kuni ma ühel hetkel sain aru, et täpselt see sama asi juhtus minu endaga. Nüüd juba peaaegu 20 aastat tagasi, kui ma Hansapangas maaklerist juhiks sain. Nimelt, väga-väga suur osa juhte kasvab ju välja spetsialistist. Seda võib vaadata ühe sellise põneva teljena. Kui ma olen spetsialist, siis loomulikult ma mõõdan enda edu läbi isiklike tulemuste. Kui hästi mul läheb, kui hästi ma oma valdkonda tunnen, kui hästi ma oskan valdkonnaga seotud probleeme lahendada. Ja ma tahan ju silma paista, ma tahan ju edukas olla, ma tahan oma tööandjale juhile näidata, et ta on õige valiku teinud. Ja seepärast, kui ma nüüd ühel hetkel juhiks saan, on tihtilugu suur küsimärk, et kas minu mõtteviis tegelikult muutub. Sest et kui ma olen nii-öelda spetsialist, siis metafooriliselt rääkides on minu ülesanne vallutada Everest. Aga kui ma saan ühel päeval juhiks, siis minu ülesandeks on ju aidata oma meeskonnal Everest vallutada. Ja tihtilugu juhtubki, et kuigi roll vahetub, siis tegelikult see mõtteviis ei tule nii kiiresti järele. Ehk siis enam ei ole see mõtteviis ju see, et kuidas mina see kõige targem olen ja näitan, kuidas käib ja otsustan ja näitan ette, olen siin eeskujuks, vaid minu mõtteviis peaks olema see, et kuidas ma saan aidata nendel inimestel võimalikult edukaks saada, mille eeltingimuseks on see, et ma mõistan paremini neid inimesena, mis neid motiveerib, mis neid demotiveerib, mida nad üldse juhtimisest ootavad, kuidas tänane meeskonna korraldus mõjub nende motivatsioonile, mis meie meeskonnas üldse toimub täna, kas ma võtan selle eest vastutuse, kas ma üritan sellega tegeleda. Ehk siis minu tööks ei ole enam olla see kõige targem ja kõige andekam ja kõige võimekam spetsialist, vaid minu tegelikuks eesmärgiks on ju motiveerida, arendada, võimustada selleks, et see meeskond oma maksimumi ja optimumi saavutab. Teine dimensioon siia juurde on nüüd käitumuslik dimensioon, sest et kui see vertikaalne dimensioon mõõdab seda, et kuidas mu mõtteviisid tulevad kaasa selle rolli muutusega, siis horisontaalne joon mõõdab seda, et kas ma suudan ka integreerida oma käitumistesse uusi meetodeid. Sest et spetsialistina mul on ju võtted selged, ma ju oskasin oma tööd teha, seetõttu ma ju edukas olingi. Ükskõik, kas need olid oskused ma ei tea, mingis arvutiprogrammis midagi edukalt teha, olid need müügioskused, suhtlemisoskused, olid need autojuhtimise oskused, mis iganes oskused on ju toonud mulle spetsialistina edu. Ja nüüd, kui ma saan juhiks ja ma ei hakka teadlikult arendama mingisuguseid meetodeid ja oskuseid, mis võiks nüüd vastu inimesi mulle edu tuua, siis juhtubki see, et tegelikult nendest nii-öelda spetsialisti meetoditest jääb natukene vajaka. Nad ei ole piisavad selleks, et saavutada neid eesmärke, mida ma siin just mainisin. See motiveerimine, arendamine, tunnustamine, võimustamine. Ja tulemuseks ongi see, et tegelikult juht on nii-öelda juhi rollis, aga tegelikult ta mõtleb ja käitub täielikult nagu spetsialist, nagu siit vasakult on ka näha. Ta teeb ülesandeid ära ise, jättes tahaplaanile inimeste arendamise, sest arvab, et tema ülesanne ongi need kiiresti ära teha, sest ta oskab, ta on neid pikalt teinud, saab kõige kiiremini tehtud.
ta ei võta absoluutselt vastutust meeskonna kultuuri eest, ta ei tegele selle osaga meie väärtused, meie kokkulepped, meeskonna vaim. ta annab konkreetseid juhiseid, mitte ei nõua vastutust, et õpi ise, tule paku ise ideid välja. ja nüüd, kui ühel hetkel juht saab aru, et see ei tööta, sellepärast et ta elu on muutunud raskeks, siis ta hakkab otsima ja omandama uusi tööriistu. ja läbi selle ta liigubki siin joonisel mööda telge siis paremale. aga kahjuks mitte alati. sest nagu ma just alustasin, siis Gallup ütleb, et kuni 80% tänastest juhtidest ei tunne tegelikult selle vastu huvi. Nad ei tunne huvi lihtsalt selle vastu, et mida tähendab olla hea juht. Nad tunnevad huvi selle vastu, kuidas olla hea ekspert, kuidas eesmärke saavutada. Aga kuidas olla hea juht? Ja seepärast nad ei loe juhtimisraamatuid, nad ei käi juhtimiskoolitustel, sest neil puudub lihtsalt see huvi. Ja tulemuseks ongi siis olukord, kus me saame selle 2 telje vaates rääkida justkui nagu 4 juhi arhetüübist. Kui sul on juhi rolli sattunud keegi, kellel on hästi tugev naturaalne liidri mõtteviis ja tänu sellele ta otsib alati ka võimalusi saada paremaks juhiks, olgu need siis raamatud, podcastid, audioraamatud, kursused, kuidas iganes, siis me võimegi öelda, et meil on tugev liider juhi rollis. Aga täpselt samamoodi meil on ettevõtted täis tugevaid spetsialiste juhi rollis. Mis tähendab seda, et tegelikult need on inimesed, kellel ei ole veel välja kujunenud see liidri mõtteviis. Nad on küll juhi rollis, aga nad ei mõtle üldse nagu liidri rolli vaatest. Nad ei tunne seda vastutust, et minu ülesanne on nüüd tegeleda inimestega, panna nemad tööle, panna see meeskond tööle, seada selged eesmärgid, anda tagasisidet, tunnustada, luua rolli selgust, tõmmata maha vastutuse piirid, aidata inimestel areneda, tegeleda meeskonna kultuuriga, muuta inimeste tööd tähendusrikkamaks. Neil ei ole sellist mõtteviisi. Nemad näevad ennast jätkuvalt, et õige inimene on saanud juhiks sellepärast, et ma olen ju kõige targem, ma olen kõige kauem olnud, ma tean kõiki asju. Kõik käivad minu käest seda küsimus. Ja selles osas ongi õigus. Ja kuna neil pole selle vastu huvi, siis nad ka ei otsi, nad ei leia lahendusi. Nad ongi nagu tupikus, nad arvavad, et need samad võtted, mis neile spetsialistina kasu toovad, et need peaks neid siin aitama. Aga probleem on, et ei aita. Ja nüüd see sama alumine vasak kvadrant ongi siis see, kus kohas ma ka näen väga tihti sellist õnnist juhtimislikku pimedust. Sest et need juhid isegi ei saa aru, et neil probleem on, sest nemad lihtsalt määratlevad ennast juhina selle kaudu, kui targad nad on valdkonnas. Ja nagu ma algul ütlesin, kuigi sul võib olla meeskonnas probleemid, inimesed lahkuvad, tulemused on nõrgad, pinged meeskonnas, konfliktid, personali osakonnale käiakse kurtmas, juht ise ka on natukene nagu segaduses, mida teha. Aga see juht ise ei näe absoluutselt, et asi on temas. Ja see võib kesta aastaid ja aastaid ja aastaid. Nüüd 3. kvadrant on teel spetsialistist juhiks, mis on kõige elutervem. Mis tähendab seda, et sul on ikkagi juhiks saanud keegi, kellel on see liidri mõtteviis olemas. Tal on need naturaalsed liidri tugevused olemas. Ja loomulikult see on värbamisel tohutult oluline, et ei värvata mitte ainult kõige targemat spetsialisti, vaid vaadatakse, kas sellel tippspetsialistil on natukenegi liidri omadusi, kas ta võtab seda initsiatiivi iseenesest kuskil grupis, koosolekutel, aruteludes. Ja saades juhiks, ta kasvab tõeliseks juhiks välja, sest ta hakkab otsima, tal on huvi. Ja nii me näemegi ühel hetkel, et temast on saanud tugev liider juhi rollis. Aga oma töös ma julgen öelda, et kõige suurem probleem ei ole veel selle vasaku alumise kvadrandiga, sest et siin on juhid sõna otseses mõttes juhtimislikus pimeduses, nad ei saa isegi aru, nad ei tunnista. Ja neil endal ei ole probleeme, kõigil teistel on nendega natuke probleem, aga neil endal ei ole probleeme. Ja siis juhtub sageli selline asi, et kas vahetub nende otsene juht, või vahetub näiteks personalijuht, või otsustatakse ettevõtte tasandil, et me hakkame rohkem tegelema nüüd inimeste juhtimisega, mis tähendab seda, et selles juhtimislikus pimeduses olevale juhile öeldakse, et jaa, vaata nüüd, kuna sa oled juht, sa peaks nüüd hakkama neid asju ikkagi tegema. Sa peaks hakkama võib-olla koosolekuid tegema, sest et sul on meeskonnas nii palju infohäireid, probleeme, et kui te kokku ei saa ja ei räägi ja kokku ei lepi, et kuidas sa juhid seda. Aga spetsialist ütleb, et wow, et ma ei ole mingi eriline võib-olla kõnemees üldsegi ja mulle ei meeldi, koosolekud on aja raiskamine, keegi neist kasu ei saa, keegi midagi kokkulepetes kinni ei pea, saamata aru, et see ongi tema töö tagada see. Aga siis öeldakse, et jaa, aga sa pead leidma lahenduse ja näed, mul on sulle koolitus siin välja pakkuda.
ehk see koolitus aitab sul saada paremaks koosolekute pidajaks. Ja see viib need juhid sageli nii suurde konflikti, sellepärast et neile tundub, et neid lausa kiusatakse. Et ma pean hakkama nüüd tegelema mingi jamaga, et siiamaani on kõik toiminud, sest et ta ei ole arugi saanud, et tal on probleeme, siiamaani on kõik toiminud ja mis nüüd siis? Tuleb mingi personalijuht, kes hakkab siin täiesti hullu panema. Või veel hullem, hakatakse juurutama näiteks arenguvestluste süsteeme, et pole kunagi arenguvestlusi tehtud, sest et selline spetsialistist juhi mõtteviis on see, et kuule, me istume siin koos kogu aeg ju, et mis me siin arenguvestlused teeme, kogu aeg räägime, suhtleme. Kui on probleeme, küll me reageerime sellele. Aga noh, ilmselgelt iga juht, kellel on selline liidri mõtteviis olemas, saab aru, et arenguvestluse aeg on nagu sügavamalt rääkida asjadest. Ja nüüd hakatakse seda juurutama ja sajab jällegi need spetsialistist juhid nii suurde segadusse. Ja see võib viia lausa selleni, et need tugevad spetsialistid, aga nõrgad juhid lausa lähevad ettevõttest ära. Sest nad tunnevad, et see roll neile ei sobi. Neil ei ole neid naturaalseid liidri omadusi, neilt nõutakse liidri moodi käitumist ja nad annavad alla. Tüüpiliselt ei julge nad tagasi minna spetsialistiks, see on liiga suur selline iseenda egoga toime tulemine, tunnistamine, et ma ei saanud hakkama ja seepärast kaotatakse neid häid spetsialiste järgmisse ettevõttesse, kuhu nad võib-olla lähevadki spetsialistiks. Ja ma näen neid oma koolitustel, kes ütlevadki, et tead, ma olen palju õnnelikum siin. Ja võib-olla kõik osapooled on õnnelikud. Aga alati ei pea tegelikult see lõppema lihtsalt lahkumisega. Sest et siit tõelise spetsialisti arhetüübist hea juhi arhetüüpi jõudmise eeltingimuseks on ühelt poolt selline mõtteviisi kujundamine, aga teiselt poolt, mida lihtsamaks see juhtidele teha, mida konkreetsemad tööriistad neile kätte anda. Sama konkreetsed tööriistad, mida nad kasutavad oma valdkonna juhtimiseks. Nad saavad kasutada tegelikult ka oma inimeste juhtimiseks. Ja need tööriistad on tegelikult olemas. Need on sama konkreetsed, sama mõõdetavad, sama lihtsasti rakendatavad nagu kõik muud tööriistad. Aga need tööriistad tuleb lihtsalt üles leida. Internet on neid tööriistu täis, YouTube on neid tööriistu täis, juhtimisraamatud, need sajad ja sajad, mis on ka eesti keelde tõlgitud, on neid tööriistu täis. Aga kas on ühel juhil, kellel pole selle vastu võib-olla huvigi, aega ja tahtmist neid tööriistu hakata üles otsima? Ja selle töö olen mina juhtimiskoolitajana ära teinud, sest et koolitusel juhist liidriks me just nimelt nende tööriistadega tegelemegi. Me vaatame seal, kuidas moodi liikuda selle tõhusa liidri rolli, missugused need tööriistad on, mida juht saaks kasutada, et seeläbi oma elu lihtsamaks teha. Mitte seepärast, et personaliosakond seda nõuab või et töötajad seda nõuaksid, ei. Seda kõike ainult selleks, et oma elu lihtsamaks muuta, et oma tööjuhina tõhusamaks muuta. Nii et kui sa tunned, et sinu ettevõttes või asutuses või meeskonnas on täna juhte, kelle puhul sul tekkis mõningat äratundmist, et nad on kas siis seal võib-olla juhtimislikus pimeduses lausa või nad natukene on juba konfliktis iseendaga, nad ei saa aru, miks need mingid asju nõutakse, siis ma väga-väga julgustan neid juhte tulema 30. septembril koolitusele juhist liidriks. See on avalik koolitus, sinna saab tulla 1 kaupa, 2 kaupa ja nad saavad sealt väga-väga hea praktilise vundamendi, mida siis see inimestega tegelemine tähendab, kuidas neid asju teha ja nad avastavad, et see ei olegi üldsegi mingi raketiteadus, need on päris konkreetsed ja head asjad. Ja lisaks sellele ühele koolituspäevale pärast koolitust on seal 4-kuune järelõppeprogramm. Nad saavad kõikide nende tööriistade kohta väga konkreetsed õppevideod, töölehed, mallid. See kõik on tehtud ülilihtsaks. Ainult võta kätte ja rakenda ja näe neid positiivseid mõjusid. Nii et loodan, et see video sind inspireeris, leidsid siit endale mõtteainet ja kui mul õnnestub sinuga või mõne sinu tiimis oleva juhiga 30. septembril kohtuda, et siis oleks mul selle üle väga hea meel. Kogu info leiad siit alt poolt või vaata lehele www.juhistliidriks.ee.